Woyɔna dam ya be ŋeɖeɖe alo yevuŋe le Besa kɔƒe. Ele Dabala junction kple Akatsi dome. Enye tipikal vilegi alo kɔƒe aɖe me paa. Dam ya woɖii eli 80s. Woɖe dama eli 80s. Nye dam ya ke me wokuna tsi le hafi lena kɔ nyana nu, wokɔ ɖana nu, kɔ dena nuku nukuwo. Enye tsi ya ke elãwo abe nyiwo wo hã nona. Ko pɔpi lia gake le kɔƒea mea pɔpi ya ke wohe kɔ va kɔƒea mea enana zi geɖea etsi meti dona o. Enu ma ta wogale edzi gale etsia kum le dama me nɔ nom kɔ ɖana nu, kɔ nyana nu, kɔ wɔna nu sia nu. Etsia me nɔɔ agbledelawo hã wova kuna tsi le alo tsi ya nɔ ko agbledelawo hã kuna kɔ dena woƒe nukuwo. Akɔ kpe ɖe eŋu hã ya nye tsi ya nɔ tɔdzidelawo hã wova dana ƒu ɖe eme. Eɖɔdalawo va dana ɖɔ ɖe eme ko woɖena nudonuwo alo elã vovovowo le eme. Elã ɖewo nye akpa akpawo alo akpaviwo, adewo alo adewu, ŋɔti. Woyɔna lã ɖewo be deka, eklo, adza wo katã wole dama me. Elã vovovowo hã le eme ya. E gakɔ kpe ɖe eŋu hã dam ya me nɔ ɖeviwo tsona le Sebi alo Kafra woyina nugodo le alo wodena afɔdzi ɖe eme gake tsi ya nɔ ko nome amewo le kɔmunitia mea amewo le kɔmunitia me tsi ya nɔ ko nom wo le. Ko eva wɔ be ame aɖeke menɔna afi ma atsɛki alo alé ŋku ɖe eŋu be mekewoe alo me kawoe le dama to va me. Amewo tɔ to vam ɖe nu ka wova wɔna le afi ma. Nu kae wo didime etsia ko va kukum alo woyina nugodo le dama me. Naneke mele edzi yim nenema o. Tso le afi ya dama le kɔ yi ɖe kɔƒea me emɔ vi aɖe le eme azɔ abe miniti 40 ene kafi ayi le afi yi ke etsia le alo miniti 30 alo 50 hafi azɔ ayi le afi yi ke dama la le. Ko na be ŋkuléle aɖeke mele eŋu o. Ewɔ ŋku ewɔ nublanui hã eye mawu hã lolo. Etsi ya ke gblɔm wolea, ne elé ŋku ɖe tsia mea, sebi etsia ɖo fu. Ne mebe fua, le afi aɖewo alo afi yi ke ŋku ŋu le fia pɔpi do kple tɔtɔwo. Amewo le vɔtik kple plastik nu ya wɔta katã tsi numa moanui o elabena ne ekpɔe awɔ nane lãme na wò. Gake nu ya ta mebe Mawu lolo hã ya koe nye tsi ya num wole fia menye gbe menye tsɔ o gake hã naneke medzɔ ɖe wo dzi le kɔƒea me o ke boŋ woli sesi boŋ ya. Ko enye nu eɖe fu eye ni hã gakea ehiã be. Amewo akpe ɖe wo ŋu le tsi ƒe nya gome.